Amen. Babulisi ke o-keyboard player. Andifani ndibulele, ndizibulise, babulisi. Amen. Kodwa ke inhlanhla leyo kuthi babulisi. Haleluya. Andivamanga, babulisi. Andivamanga, babulisi. Ndibulisa ibandla lonke, balibandla mos. Haleluya, haleluya. Silibandla, singumzimba womntu omnye. Haleluya. Singumzimba kaKristu. Haleluya. Umzimba kaKristu ke ugcwaliswe ngomoya oyingcwele. Haleluya. Umzimba kaKristu awuzenzi okuzinhlolo. Haleluya, amen. Ngoba lo mzimba uqotshiwe, wophulwa, wophulelwa thina. Haleluya. Ukuze ungasenzi sono, ungakwenzi okuzinhlolo. Haleluya, amen. Ngaphandleni ko umosha ngexesha, bazalwane, ndizoqhubeka ndibheke phambili neprogram. Haleluya. Yoba siqala unyaka. Haleluya. Sisabonana mo, sisabukana. Haleluya. Sisabukana. Amen. Sisajonga lwa akana dance. Haleluya. Kangabetheke kangaye. Haleluya, kangaye kwi night club. Uyawaphucuka waye kwi night club. Haleluya. Wayebona uyamjemisela le nto. KaNkulunkulu iyamjemisela la. Bambezela kakhulu. Into ezifast. Haleluya. Basonke into ezifast. Zibhasophi izinto ezibalekayo. Haleluya. Funa uthanda uhamba kancane. Uthi step by step. Ufane nofudo. Haleluya. Ifudo liyazi apho liyakhona. Kufika ispider sidlule ngoche. Sigqithe ngoba sizazi sifast. Haleluya. Ufike nenye idlule. Kodwa sona, kodwa lona ifudo ufika lisekulaa ndawana, lingekho kude kulaa ndawo ubudlule kuyo, but lisiya phambili ngoba liyazi apho liyakhona, futhi lenza make sure ukuthi alijampi nanye into. Haleluya. Lihamba kancane. Izinto zafast ziyingozi. Haleluya. Ziyasilimaza, bazalwane, ziyasibetha emoyeni. Haleluya. Funeke sithi chu ncembe sikuJehova. Haleluya. Singangxamanga. Haleluya. Sizoya ke ezweni lenkosi. Bengisatsho ke ndithi siqala unyaka omtsha, unyaka ka-2026. Simqala kakuhle ke, sibahle. Haleluya. Unyaka ogcwele intsikelelo. Haleluya. Lo nyaka awuzofana nonyaka ophelile. Oh yes. And futhi uthanda ungathanda ucinga ufana. Amen. Haleluya. Into ka-2025 ayicinga khona ku-2026. Haleluya. Amen. Amen. Khona different. Haleluya. Khona umehluko ozoba khona. Amen. Engizokuxelela wena, sifuna ukuthi wena namathela enkosini. Abaleke ke siye phaa kwincwadi zikaDavide ku-121. Haleluya. Chilele khona phaa. Ke sivula unyaka apha. Jesus. Kule ncwadi kaDavide. Haleluya. Esimqale. I think so. Yoba icawe yesibini le kulo nyaka. Amen. Amen. Kodwa ke mina ndiyaqala ngokuma ebandleni Jesus. kulo nyaka. Amen. Haleluya. Amen. Kodwa ke khange ndiye kuthandaza. Jesus. Khange ndiye kuncokola noNkulunkulu. Kodwa kuba phambi kwenu ndiyaqala kule necawe. Amen. Haleluya. Amen. Khandifundele ke, fune nje ungangxamanga. Usifundele nje kakuhle phaa 121 indumiso. Haleluya. 121. Sifuna ke incwadi yendumiso ngokubhalwa nguDavide chapter 121. Iverse nguverse 1. Isihloko sithi uYehova umgcini wabantu bakhe. Pheba bapho. Jesus. Sibambe nje pha kwisihloko. Haleluya. uYehova umgcini wabantu bakhe. Jesus. Nkosi yam. Yho. Siva ngoYehova ongumgcini Sure. kubantu bakhe. Jesus. Haleluya. Siqala unyaka mos. Ndifuna ukuthi ke kulolu nyaka uYehova ungumgcini wabantu bakhe. Uzosigcina nakulolu nyaka. Amen. Ngoba uYehova ungumgcini wabantu bakhe. Amen. Noma siqala inyanga yokuqala uJanuary, haleluya, kodwa sithi uYehova ungumgcini wabantu bakhe. Yehova gcina abantu bakho. Nkosi yam. Nakulo nyaka bathwale Nkosi. Jesus. Noma isimo sisithini kodwa ndithi Jehova Jireh, Jehova Nis, Jehova El Shaddai, Jehova El Shaddai, gcina abantu bakho. Jesus. Wena ubukhona ekuqalekeni, haleluya, izinto zonke zingekabikho, itsho incwadi yendalo. Nkosi yam. Ithi kwakuselibala kusenyanyeni kungekho nto. Lapha kuyaqalwa, haleluya. Nkosi yam. Akho nto kusemqalekeni in the beginning. Nkosi yam. Haleluya. Sizova uNkulunkulu uthini ekuqalekeni konyaka. Jesus. Hallelujah. Ngoba uthi kwincwadi yeGenesis, haleluya, kwakusenyanyeni kuselibala kungekho nto. Hey. Akho nto ngoku tata. Kodwa lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu wadala ngezwi. Hey. Jesus. Baleka iya kwincwadi Genesis. Funda pa verse 1. Incwadi yeGenesis ngokubhalwa nguMoses chapter 1. Sithi isihloko indalo. Verse 1. Ekuqalekeni uThixo wadala amazulu nehlabathi. UThixo ekuqalekeni wadala amazulu nomhlaba. Nkosi yam. Wadala izulu uNkulunkulu ekuqalekeni, wadala umhlaba. Eish. Verse 2. Ke ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobila. Kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobila. Jesus. Ngamanye amazwi wawungekho umhlaba kwakugcwele amanzi. Jesus. Hallelujah. Kwakungamanzi. Hallelujah. Kwakumnyama phezu kwenzonzobila yamanzi. Amen. Sure. uThixo akakakudali ukukhanya. Hey Nkosi. Kodwa kusemnyama. Amen. Ngoba yena nguThixo efuna ukuze niqonde kakuhle izwi lakhe ukuba nguNkulunkulu owenza izinto ezingekho zibe khona. Nkosi yami. Funda. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. Nkosi yami. Wathi uThixo makubekho ukukhanya. Hey Wathi uThixo, Jesus. hayi umuntu. Wathi uThixo makubekho ukukhanya. Amen. Ngoba kumnyama kulungile kuba kube mnyama. Jesus. Ngoba makumnyama ukwazi ukuhamba. Nkosi yami. Angekhe ungayaphi kukumnyama, ikho into ongayenza. Uze wathi uNkulunkulu makube makube mhlophe. Makukhanya. Jesus. Makube mhlophe. Jesus. uNkulunkulu Makube mhlophe. Uzokuthiya, uzokohlula ukumhlophe yintoni? Ah. Ah. Akuphelelanga ukuba makube mhlophe. Nkosi yam. Yintoni ubumhlophe kuNkulunkulu? Ah. Uthi yimini. My God. Jesus. Jesus. Kwabakho ke ukhanya. Wakubona ke uThixo ukukhanya ukuba kulungile. Wahlula uThixo phakathi kokukhanya nobumnyama. Verse 5. Wathi uThixo ukukhanya yimini. Amen. Wathi ubumnyama bubusuku. Hallelujah. Nkosi yam. Wathi ubumnyama bubusuku. Amen. Funda verse 9. Verse 9. Wathi uThixo amanzi angaphantsi kwamazulu makahlanganiselwe ndawoninye. Amanzi angaphansi kwezulu makadityaniswe ndawonye, ngoba uNkulunkulu ikhona le nto ayifunayo, ngoba kulunganga la manzi agqiba indawo yonke. Uthi makahlanganisane ndawonye, ngoba uThixo kulapho ajonge khona, ikhona le nto ayifunayo ukuba ibone. That's why esithi amanzi makahlanganisane ndawonye. Kubonakale okomileyo, kwaba njalo. Uthi ke ngoku makubonakale kutheni okomileyo. After amanzi ehlanganisene ndawonye, kwabonakale okomileyo. Okomileyo yintoni? Ngumhlaba. Kulo phezu kwawo. Nkosi yam. Wawathiya amanzi, wathi silwandle. Hallelujah. Ngokuwayalela uThixo wathi manzi hlanganisanani ndawonye. Hey. Nkosi yam. Wathi manzi dibanani ndawonye. Jesus. Ngoba ndithi nguNkulunkulu. Hey. Yonke into ilindiswa ndim. Amen. Ngoba ndinguThixo. Amen. Hlula phakathi kwamanzi naphakathi komhlaba. Nkosi yam. Thiya amanzi andawonye amaninzi. Uthi silwandle. Nkosi yam. Kwasheka umhlaba ecaleni. Ah. Hallelujah. Amen. Masambe siye kuDavide. Verse 1. Sika incwadi zikaDavide, Indumiso 121. Verse 1. Ndiwaphakamisela ezintabeni na amehlo am? Luyakuvela phi na uncedo lwam? Liyakuvela phi na incedo lam? Ndiwaphakamisela ezintabeni na amehlo am? Okanye ndiwaphakamisele ezintabeni na amehlo am? Kumbuzo lo. Amen. Amen. Kumbuzo. Funa ukwazi. Hallelujah. Amen. Udinga uncedo. Udinga usizo. Uthi la kuvela phi na incedo lwam? Mayisihla le verse. Incedo lwam livela kuYehova. Ndizothi kuwe amehlo wakho makaqondane noNkulunkulu. Amen. Iproblem yomntu kususa amehlo engqamene noThixo awabheke left. Jesus. Ngoba ebona izinto zingahambi kakuhle, ngoba ebona isimo, atshintshe umntu, asuse amehlo kuNkulunkulu ajonge ezinye izinto. Nkosi yam. Jesus. Kanti uThixo ufuna ukungqamana amehlo wakho nawakhe. Glory to Jesus, ukuze azosebenza. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Once wawathela amehlo left, akajonga kuNkulunkulu. Glory to Jesus, ishaba lizosenzeka. But amehlo wakho mayejonge kuNkulunkulu, akakwazi uSathana ukwenza nto kuwe. Amen. Ngoba wena uphansi kwesandla sikaThixo, ngoba uprotectwe nguNkulunkulu. Imimoya ayikwazi ukuthinta. Jesus. Ngoba amehlo wakho akhangele phezulu. La kuvela phina incetho lwami? Incetho lwami livela kuYehova. Mhlawumbi uneso sijwili. Nkosi yami. Ubuneso sikhali esithi la uvela phini incedo lam. Nkosi yami. Ngoba le nto le ndawo ndikuyo ndikwingcingongo, andiyazi ndingaphumela kanjani. Suthi ngoba ubona isituation, ubona isimo, ususa amehlo uwabheke ecaleni ngoba ufuna izinto ezikhawulezayo. Abantu abaninzi bawasusile amehlo kuNkulunkulu, bajonge ezinyokeni. Nkosi yami. Nkosi yami. Bawasusa bawangqamana noNkulunkulu, bajonge ecaleni, bafuna izinto ezibalekayo. Jesus. My God. Bahambe befuna ibhanti, Oh. bathi ndifuna amandla, mandishumayela, ndifuna abantu bawe. Nkosi yami. Ndifuna unxiba ibhanti, ndifuna umtya. Ususa amehlo kuThixo, athi ndifuna iringi, ndifuna ichain. Nkosi yami. Ah, Nkosi. Jesus. Ungawesusa amehlo kuThixo. Hallelujah. Letha Moya Ngcwele. Kuyingozi ususa amehlo kuThixo ngoba ufake kutshuthisa. Kuyingozi ukususa amehlo kuNkulunkulu. Yebo, ufaro akutshuthisa. Nkosi yami. Khona umnikazi kaFaro, hayi wena. Khona indoda engamelana noFaro, hayi wena. Akekho umelane netshaba wena. Awucingi ukuthanda kangaka ubuthongo, angeke umelane netshaba. Jesus. Susokolisa, uxakekisa, but amehlo wakho makakhangele kuNkulunkulu. Phandula. Jesus. Hallelujah. Sathana kalali angathangatheli. Engathanda Athi afumana benu. Afumana bemethi amqwele. Eh. Lithi lenkosi uqhuma njengengonyama. Nkosi yami. Usathana ufuna ubani angamqwenga nje kunokukhona nje uyajikeleza day and night, ufuna abantu bakhonayo uzodlula ngabo, kodwa khona amehlo kuNkulunkulu. Yithi noma ngilele, uNkosi, amehlo wami akhangele kuwe. Ah, Nkosi yami. Ngangena nje. Angekho uthathwe. Fana iCalvary. Angekho uthathwe. Jesus. Athi uDavide, Nkosi, bambana laba, bambana nami, ilwa nabalwa nami. Wena uhola umkhono, uvala indlela yabanilekayo. Ngithi kuDavide, haleluya, ungawesusi amehlo wakho Jesus. kuNkulunkulu. Amen. Hey. Mawasusi. Khangela phezulu, mehlo wakho makakonekthane noNkulunkulu. EBhayibhile Jesus. ngomlomo kaNkulunkulu. Amen. Thina into ayifunayo uthetha khona. Amen. Thixo ngafuna ukususa into e-wrong, uthetha phaa. Nkosi yami. Ma ungenzanga kahle, uThixo uthethe eBhayibhileni. Wayithetha le nto, wayiphefumlela iBhayibhile. Nkosi yami. IBhayibhile ingcwele ngabantu abangekho ngcwele, hayi iBhayibhile. Hayi. Ngabantu abadingayo baphahla iBhayibhile bangabi ngcwele ngoba bona bafuna izinto ezibalekayo, bafuna uvela bangamahashe, haleluya, bafuna ubona, bafuna ukubonakala besenza izinto ziphumelela. Kodwa ndithi wena noba uhamba kancane, ungawesusa amehlo kuNkulunkulu. Amen. Ungayenzi iphutha. Amen. Khangela phezulu. Jesus. Uthi la kuvela phina uncedo lwami? Jesus. Uncedo lwami livela kuYehova, Amen. kumenzi wezulu nomhlaba. Lo muntu udala izulu nalomhlaba ninyathela phezulu kwawo nguNkulunkulu. Amen. Haleluya, nguye umazi womhlaba. Amen. Haleluya, nguye umazi wobomi bami. Kodwa maningagqubaziswa zizinto zezwe. Jesus. Masingandiphazamisi. Funda, mama. Verse 3. Akayini kukha alunikele unyawo lwakho ekutshibilekeni. Akayikhe alinikele inyawo lakho lishelele. Ubapha ngesandla esiqinile, athi ngibeka inyoka phambi kwakho ukuze uzinyathele, kodwa uNkulunkulu aqamba uqinise ngesandla sasekunene. Ngoba akavumi ukuyeka inyawo lakho lishelele. Glory to, ngoba ukhangele kuye. Amen. Kwasekuqaleni wabuza incedo lawuvelaphi. Incedo lakho livela kuNkulunkulu. Amen. Jesus. Basenzile izinto barhumela ungathi bazenza zonke iplani, kodwa uNkulunkulu akhange liyeke inyawo lakho lishelele. Soze aliyeke. Soze. Uthi andozeli. Amen. Andilali. Amen. Ndingumgqithasayo. Amen. Namhlanje ugciniwe. Amen. Nyaka sisawuqala. uNkulunkulu ukugcinile. Amen. Khona ugcino wabantu bakhe. Hallelujah. OnguJehova. Hallelujah. Ndizothi kulo nyaka sisawuqala, ndizothi khangela kuye, kulapho kovela khona into zakho. Mehlo wakho angabhikabhiki, kodwa ukhangele uNkulunkulu, lapho lokuvela khona incedo lakho. Funda mama. Verse 4. Uyabona akozeli akalali umgcini kaSirayeli, kuYehova umgcini wakho, kuYehova umthunzi wakho okunene kwakho. Verse 6. Emini ilanga aliyi kukwenzakalisa, nenyanga ebusuku. UYehova uya kukugcina ebubini bonke, uya kuwugcina umphefumlo wakho. Verse 8. Amen. Uyakugcina ebubini bonke. Oh! Uyakugcina umphefumlo wakho. Jesus. uNkulunkulu. Amen. Make sibulele lo Thixo nje. Yo. Ukwazi ukugcina imiphefumulo yethu. Asigcine ebubini. Ngoba kunobubi esingabuboniyo esibenzelwayo. Kwathi uNkulunkulu sigcina kubo. Asigcine size singalimali. Agcine umphefumulo wethu. Uthi langa emini aliko limaza. Noma lingashushu ngeyiphi indlela, kodwa ali, ngoba yena uNkulunkulu ngokwakhe uyi-umbrella. Haleluya. Emini ulilifu, ebusuku uzinkwenkwezi, inyanga ukuze ubone. Glory to Jesus. Ongumgcini wabakhe. Amen. Ungumgcini wabantu bakhe. Amen. Masibonge ke bazalwane. Amen. Ukungena kwethu kulonyaka. Singene siphephile. Samfumana unyaka omtsha. Ngoku singena ngale verse ethi isihloko uYehova ngumgcini wabantu bakhe. Amen. Yehova gcina ibandla. Jesus. uNkulunkulu ugcina le ministry. Jesus. Yifihle simakade. Jesus. Yequme noba iyi-ministry encinci. Jesus. Kodwa Nkosi siyazi apho siya khona. Jesus. Siyazi apho sivela khona. Jesus. Ngoba sihamba nawe. Sikwethembile. Ungusimakade. Uthi mawusithembisa isithembiso zakho zime njalo kona phakade. Uthi awuyi kusishiya. Jesus. Sizingedaba. Amen. Sigcineke uNkulunkulu kulonyaka. Jesus. Kuze kube sephakadeni unguNkulunkulu. Amen. Ndizothi kuwe namhlanje mehlo wakho ungawasusi kuNkulunkulu. Ungasuswa imbandezelo. Nkosi yami. Ungasuswa inhlebendwane. Jesus. Ungasuswa indlala. Amen. Athi uPaulus incwadi yaseRoma, yintoni na enondohlukanisa noNkulunkulu? Amen. Jesus. Ungavumi ukohlukaniswa kungabikho kwezinto kuwe, uhlukane noThixo. Uzuthi ulambile kodwa uthi amehlo wam akhangele phezulu. Uthi umsebenzi ndingekawutholi uthi amehlo wam akhangele phezulu. Uthi abantwana bephethe abangalala endlini uthi amehlo wam akhangele phezulu, ngoba kulapho kuvela khona incedo lwam. Alisaveli ebantwini kodwa livela kuNkulunkulu. Ungavumi ukusuka kuNkulunkulu. Sizothandaza, sizothandaza. Cela siphakame sime ngenyawo. Mhlawumbi uyawadinga la mandla okokuba unyaka usaqala othi, Thixo, ndidinga amandla okukhangela phezulu, ndidinga amandla, Nkosi, okuhlala kuwe. Mandla endinawo mancane kodwa ndidinga amanye. Ndikuvile, Nkulunkulu, uthetha nathi unyaka usaqala. Uthi uYehova umgcini wabantu bakhe. Nkosi, ndingomnye odinga ukugcinwa nguwe. Jesus. Ndigcine, Nkulunkulu, unyaka usemtsha. Ndigcine, Nkulunkulu, unyaka uqhubeka. Ndigcine, Nkulunkulu, izinto zibheda. Ndigcine, Nkosi, kungekuhlanga. Ndenze, Thixo, amehlo am akonethele kuwe. Amen. Angqamane nawakho. Step forward, sizothandaza. Step forward, baleka kakhulu, iza ngaphambili.